Y ahora, ¿para qué madre traes una cámara aquí si estas llantas no utilizan cámara? Ah, bueno, es un hack de emergencia. ¿Cómo un hack de emergencia? Sí, para cuando uno se poncha en la ruta. Pero para cuando uno se poncha en la ruta están los espárragos. Bueno, sí, el espárrago te sirve para esta parte, pero no para cuando es por un costado. A mí ya me pasó el desarmador solamente para que se aprecie, pero una piedra me hizo una rajada por el costado. Entonces, Ahí es muy difícil que un espárrago solucione, te doy la razón. claro, entonces afortunadamente ya traía la cámara, entonces desmonté, metí la cámara y pude regresar. Bueno, pero esa no es una idea, no es para una solución permanente, es como para salir de apuros, ¿no? Claro, solamente para salir del apuro. Me parece muy original, especialmente por el espacio, porque tú puedes cargar una cámara fácilmente, como ahí donde tú la traes puesta. Este tipo de vehículos no tienen el espacio para traer una refacción, contrario a un Maverick que trae un rack y tú puedes montar la llanta allá. La idea es muy buena, entonces señores, ya se la saben, pónganse bien. Y no olviden seguirnos.